Omba Pastor Ooga, hata kama anatoka karibu na kwenu, ni mchungaji na yeye ndiye aliyesimama kati ya mbingu katika madhabahu na kuunganisha harusi ambayo kwa matamko ya maneno yake ingekamilika kutenganishwa kwa kifo, na kifo kimetenganisha familia hii, wote wamelala. Afanye ombi la kudedicate hii familia yote kwa jumla, watembee kwa neema za Mungu baada ya watoto wao wote kulala katika usingizi wa mauti, lakini natumaini kuu kwa sababu watoto wao wawili wako. Pastor Morisia onyanchire make statement ibere chioka, ekiagera nabo ntanyore ribaga ria okomeki bo, nonye ngochikoretwa ensemo ya abapastor, ko nacha korwa ase ensemo ye family, inyanchire make two statements. Entang'ani, tiga ntebie omwana ominto Joyce, na omwaka oye Mariaka, mokoyo oito, pore ase okorara kwa abana baino, Kobua amo nomwana omoigwa oito Helen, oyotang'ete gotimoka, na buna abwatigwe nobwango mono nomwaka oye Ezira. Igoro namegetie estatement nyanchire meke ya kabere y'omoerio kwa niaba y'efamiri ya Joyce, Mosubati oria Joyce Sukamotu, Sister Sukamotu asinene, Inche omonto ogerete nkaba omorandia, Joyce. Iga are kombwata okoboko ong'ire obokoreri. Echuma eyemo, emegoroba eyemo Friday tokogenda oborandia, Joyce iga antebeti, iga anchete gotoroka amarieta amaya ng'a ya abaisia aba mwambwatisi mwambwatisi oborandi. One Friday agantebia ng'a ya Obo nabwo eye nere esafari yane y'omoerio togokora naye, nanyorire omomura omotambe korwa bogetutu aria okonyioma, bono twatiganire, ning'ende bwone. Ekero Eleni atoka, akinire buna omoiseke omuya, na inche akoirana ase 'nde ong'inyorie eki ng'ina antebetie, Ing'a anko naye okombwatania enyangi, ninche nkorentere omomura nanyorire korwa nyakongo aria omotambe omonyerere buya iga. Ekero namondetera, ere niagantebia ng'a anko, totware obosooku bw'ogokwana nainche amang'ana y'enywomo, igo nagochorete ontebie amang'ana onsi, nkaba omosibore ombwatanie enyangi buya. Nkabwatania abana ab'enyangi enyansu, Ngakagera ng'a mbamenye emiaka emenge. Morigererie program esira agasira at 35 years. So painful. Lakini omosubati na mokoyone abachokoro baria twatigerwa the Lord will take care of them. Oyomo esize nabo erabe eya Ellen, oyonde esize nabo erabe eya Ezra. Abana baria Chikorera chiaito twabatigeire abana baria, mobarere buya, we will be visiting them in the name of Jesus. Ekero togokoora amasabo aya naborigwa, nimborie Joyce atigare na abanto bonsi ba nka, nabo Joyce amboria aakwe risimi ebicha na abanto ba seito ka bonsi, amanye ng'a abanto bamwabo mbacha gotenena amo nere. Let us pray at this time. Gracious loving Father in heaven, we cannot call this a history closed. We can say it is well with our souls. We have lost double in a double way. Helen, our niece, slept. The husband, Ezra, has followed so too, too soon. My loving Father, I'm praying to you, the Lord, you give strength to the parents of Ezra not to contemplate on what has happened as in their lives, but to pick on the remains, the pieces that have remained in their hands, who are the grandchildren, and run with them by faith and in faith, and hide them in the Lord Jesus Christ. Today, this multitude has come here, Lord, to witness on how a soul shall be buried into rest. Ezra and Helen, were great singers, great evangelists, abarandia b'ogokumia konya basetirie erekodi. Omochenu Nyasae igo negenire ing'a abaigwa aba ntoumerane nabarabwo ase oboruoti bogocha bwa kare na kare. Ekero okorigia chibicha babegete buna babwatete abana babo koboko, Nyasae gegotoiyeria amariga amange, lakini abana baria baimokie obabeke kwaa ase amaboko ao, chinsanyi chiao chire ne chinguru chinene. Ekero omoyega oyo oerire, Nyasae oikaranse enka ye chikorera chiaito, naende obatinyie amariga, obae chinguru chinene, oetere ase bare na abana babo, abachokoro baria bakine ase erieta ria Yeso. Mbuya mono ase omoganda omonge ong'usekire nokorara gw'Ezra, buna bang'usegete ase okorara kw'Elani. Nyasae obaakane maraboire ekero bakogenda, na ekero torategerere oborandi bwe rituko ria rero, Nyasae twagacheke ase okwegena, ekiagera amakweri tari gochia gotwoboyia na gotobekera omosunte korwa ase obwanchani obonene twanyorire ime ya Yeso Kristo. May your name be given glory from now to eternity, for we pray this in Jesus name. Amen. Thank you. Abanto Thank you. banyang'e nang'e nikaranse, abanto ba bosamaro motigare agwo, twakwebicha nomosubati, na makoyo oito nabo akoba na abaigwa baito, baigwa baito bere agwo, Ah, twakwebicha tukwe naino. Thank you tusonge elders karibu. for, thank you so much. God bless you. God bless Now you. you join them for that picture. Asante, aba nabanto ba korwa Nyakoria sobo omong'ina. Ah, ebicheni eye noyo omoerio mbatebe inki togokora. Tobe abango totige ogokwanania, totige ogokwanania, ah, ntokore ogokwanania baadaye. Is an extra shot for you. Cameraman, when you give me an indication, nitafurahia. Mkutano wote kwa kuwanyoshea mkono tuwatakie mema. Asante na Mungu awabariki. Sisi wote tuketi, nibaki na Baba Ellen na Mama Ellen. Nitaomba Baba Ezra na Mama Ezra wasimame. Mama omwabo Ezra na tata omwabo Ezra batenene. Tata omwabo Ezra na mama omwabo Ezra inchuo. Inchuo motenene ase chikorero echi chiaino. And a disclaimer to our team, get to know that some content is private when you share it out there, and some of it may have the pictures of the children. Be careful what the law says about exposing young children. Thank you. Ah, abaibori aba bang'ere ebirogo bine. Give them four chairs. Aba nabwo chikorera abaibori batigeirwe abana chintakana ibere. Entakana ene nere emiaka sita, nere oyokorokwa Sifa, na oyonde akorokwa Len, ogotania emiaka etato in 2 months time. These are the parents in whose hands these children have remained. Baba Ezra retired 18 years ago from service. He used to be a teacher. Mzee Baba wa Ellen is also a retired officer who is doing farming at home, and they live with their wives. In their hands have remained two little children. One is 6 years old, the second is 3 years old. I want to read a text over. We are going to say a prayer and invite this congregation to show us the tears they want to shed over one whom they loved. Jeremiah chapter number 49, verse number 11. Allow me to pray before I read this text. Heavenly Father, as we consider the reading of your word, it is our prayer that that spirit that inspired it when it was written may speak it anew in our hearing, and in response to hearing, we may become vessels in your hands for the sake of the fatherless children before us. We pray in Jesus name. Jeremiah says 49:11 that leave your fatherless children I will preserve them alive. Niwachie watoto wasio na baba zao, nami nitawatunza kuwa hai. Intigere abana abatari nabaise, na inche nimbarende mbabeke koba moyo. Osome egetabu gekorokwa Ministry of Healing, kerikire na Sister White, page 202, oteba ng'a kero Nyasae agoteba ing'ere nise bw'abana batari amo nabaise, tari gotumana korwa igoro abana abwo bachore, is that when God says that he is the father of the fatherless, he does not rain manna from heaven for these children to go out there and pick and eat. Rather, God touches the people who live around those children with the love of Jesus from heaven, and in response to the love of Jesus, those people around the children become the source of the food. I'm only inviting one or two of us seated here ambaye ameguzwa na upendo wa Yesu na upendo huo umekusukuma kutoka ndani yako, and in response to that love utasema kwamba watoto hawa wasome, waishi maisha ambayo baba yao na mama yao angetaka waishi, na kama hilo ndilo ombi lako, na tusimame wote. And give me a pastor to dedicate this member. God is children touched by the love of Jesus. And they want to become instruments in the hands of God through which these children must be assisted. Because when God says he's the father of the fatherless, he must provide vessels through which he can become and give a provision for them. So our pastor comes, mention these people not by their names. To what extent has God touched us? And that's why I have sat before you a pair of two grandparents. Get the point. Take a step forward.